Koto Marapak. Bairiang patang katipo, bakalo ambo ka manyambah, lah tasuruah jo niniak mamak di hadapan kito basamo. Sakulah dari nan kami susun, ampun jo maaf ka urang banyak. Aka curang pamakai bangun, manjunjuang badan di bawah tangga. Buruang sinurak, buruang sinuri, manari-nari di ateh pamatang. Sariah galang pinang manari, mancaliak carano nan lah datang. Pinang sadidi mintak digatok, siriah sacabiak mintak dikunyah. Cabiak kaluko panangan tangan, sadangkan tali di bawah badan, elok diambiak panyarek sikek. Kok dirantang namuah panjang, kok dipunta naknyo singkek. Putiah kapeh naknyo singkek, putiah kapeh dapek diliek, putiah hati dapek bakadaan. Sakian sambah dari ambo. Eh, aplaus yang meriah. Meriah, aplaus yang meriah. Kita SD Komplek kelas 6. Presenter kurang semangat. Semangat lah. Acara selanjutnya untuk acara kita berjalan dengan lancar. Presenter. Presenter baru. Masuk. Mari kita dengarkan lantunan ayat suci Al-Quran yang akan dibacakan oleh anak kita Anisa, perwakilan dari SD 13. Anisa. Bagus gitu, Mik. Kita apanya tuh, Mbak? Baterainya. Udah, pegang aja, Sa. Pegang aja lah. Pegang aja, Sa. Pegang. Oi. Tagak dulu, Sa. Di tengah tu, Sa. Di tengah, tengah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله. billahi wa bil yaumil akhir wa ma hum bimu'minin. Shadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semoga setelah dibacakan ayat Al-Quran, acara kita berjalan dengan baik dan sebagaimana mestinya. Amin. Kemudian tidak lengkap pula rasanya jika kita minta kata sambutan dari kedua kepala sekolah kita dahulu. Kita mulai dari kepala sekolah SD 12, dipersilakan. Ketua panitia aja. Kita minta sambutan kepada panitia yang diwakilkan oleh Ibu Kepsek SD 12, Bu Kusnida, S.Pd., kami persilakan dengan segala hormat.